Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i ddefnyddio cyfeiriannau i lunio taith wrth raddfa. Nawr, y cyfarwyddiadau dyn ni wedi cael yn fan hyn ydy i ddefnyddio graddfa 1 cm i gynrychioli 1 milltir i lunio wrth raddfa y daith yma. Teithio 5 milltir ar gyfeiriant dim 60, 3 milltir ar 170, a wedyn 7 milltir ar 324 gradd. Nawr, i wneud hyn, dwi am ddewis pwynt i gychwyn, beth am ddewis y pwynt yma fan hyn. Ac yna, dwi angen gwybod lle mae'r gogledd i gael mesur y cyfeiriannau. Y confensiwn ar bapur ydy, oni bai fod yn nodi'n wahanol, ydy fod y gogledd yn syth i fyny. So, yna saith y gogledd yn fan hyn i fynd hyn i gael cychwyn. Yna, dwi am ddefnyddio onglydd i farcio allan yr ongl 60 gradd yn cyfateb â'r cyfeiriant dim 60. Felly mae 60 gradd yn fan yma. A dwi am deithio wedyn yn ôl y raddfa yma 5 milltir, felly 5 cm i'r cyfeiriad 60 gradd. Felly, cychwyn o fan hyn, mynd 5 cm i gyrraedd y pwynt yma fan hyn. Ailadrodd wedyn, dwi'n rhaid saith y gogledd i fewn i fan hyn, sydd i fyny. Defnyddio onglydd i fesur allan y cyfeiriant 170 gradd. Felly dim yr onglydd yn pwyntio sydd i fyny. Mesur yn glocwedd mewn graddau, marcio ffwrdd 170 yn y gwylod fan hyn. A tro hyn, dyn ni angen teithio 3 cm i'r cyfeiriad yma. 3 cm yn fan hyn. I orffan, na i farcio saith y gogledd, unwaith eto, syth i fyny. Yr ongl olaf, neu'r cyfeiriant olaf ydy 324 gradd. Nawr, un problem fach efo'r onglydd yma, dydy'r onglydd yma ddim ond fi'n fyny i 180, ond os dwi'n dal yr onglydd ben i lawr fan hyn, dwi'n gallu cofio fod syth i'r chwith fan yma, syth i'r gorllewin yn 270, a fyddai gyfri ymlaen o 270 i gyrraedd 324. 270, 280, 290, 300, 310, 320, wedyn marcio 324 yn fan hyn. Yn y cyfeiriant yma, dwi angen teithio 7 cm, 7 milltir ydy'r cyfarwyddyd. Felly, dwi'n gorffan yn y pwynt yma yn fan hyn. A wedyn, mynd dros y daith eto, nes i gychwyn y fan hyn, nes i deithio ar gyfeiriant 60, dim 60, nes i deithio 5 milltir, 5 cm. Yna, o fan hyn, nes i fesur ongl 170 gradd, a nes i deithio ar bellter 3 milltir, 3 cm. Ac i orffan o'r gogledd, nes i fynd ar ongl neu cyfeiriant 324 gradd am 7 cm neu 7 milltir i orffan yn y pwynt yma. Nawr, sy'n ni'n gallu gwneud wan, sy'n ni'n gallu mesur y pellter o'r diwadd i'r cychwyn. So, sy'n ni'n gallu, os dwi eisiau mynd syth adraf o'r pwynt diwedd fan hyn, fe'n dod yn 5.2 cm o'r gwmpas, felly 5.2 milltir. A pa gyfeiriant sy'n ni angen i fynd yn syth yn ôl adraf, wel os dwi'n rhaid saith y gogledd fan hyn i'n helpu fi. Ac yn estyn onglydd allan, mae'r ongl yma yn fod yn ongl atblyg, felly 180 i gyrraedd y gwylod, ac ychydig yn fwy, mi fysa'r ongl y cyfeiriant i gyrraedd yn syth adraf o gwmpas 180 a per 8 arall, felly 188 gradd i fynd yn syth adraf. Cyfleddwch chi nawr lunio taith eich hun wrth raddfa, dilynwch y cyfrifiadau sydd ar y sgrin, a pan ydych chi wedi cael cyfle ar y darn o bapur i geisio gwneud y daith yma, mi ddyla fod eich taith chi'n edrych yn debyg iawn i'r un wrth raddfa sydd yn nawr yn cael ei ddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.